Puilano khapang takhuk tei bukhuk song, ang Rakesh Debbarma, chini Kok TV o joto lamsogo koktwmarok wngkha. Belai kheno o wng tong jorani belai kheno nangwi tongmani koktwmarokno nongni bwskango ang tubui phaikha, ang Rakesh Debbarma chini Kok TV ni wngwi. Koktwmarok hwnkhe Tiprasa Hamkrai Bedekni montri, yakheba bo tabuk 30 Bagma constituency o BJP ni candidate wngwi bataiwi kwplai wngwi phainai borom gwnang Rampada Jamatia bai tini chini Kok TV dadak sidak phone wngtwi kok salaimani bisingtwi chini Kok TV bai kok swngjak phuru sawi khwna rikha borom gwnang Rampada Jamatia. Wansa Tiprasa tabuk nanglai tongo hwnwi koktwma manmani bisingtwi bono swngwi naimani, phiyaba abo hai mungsa jaga phano khwnayakho hwnwi bo saka. Phiyaba nangwino thangjak Khowai amchai Binaman Ghat rogo, tai yang bini ayangno Kila Bagma, yakheba Udaipur Bagma abo hai jaga rogono nanglai thangjak, phiyaba bo nangmani sawi se manyakho hwnwi sawi khwnarikha borom gwnang Rampada Jamatia. Tai swngjakha chini Kok TV bai tabuk Tiprasa khorok bwrwi jahato norok tongwi tongo ba, aboni bisingtwi tabuk norokni post tamo tamo wngnai, tai oro Tiprasa da mukhyamantri wngnai na phatarni borok da wngnai, phiyaba abo kendroni borok je siddhanto khaio abo baino wngnai. Yes, abo nangmani kok, tamo khe kendro je siddhanto khaimani bono wngnai, phiyaba kwbangma salni simingno, kwbangma bisini simingno o Tripura rajyo o Tiprasarok mukhyamantri wngliya, phiyaba aphuruni simingno Tiprasarokni tabukbo solution manya, tabukbo Tiprasarokni manthai sokthai manya, o kokrokno salai phuru bo sawi khwna rwkha. Abo jara sontrasbadi je tong tongnai, je CPIM ni borok, Congress ni borok, borokno amo hai kok sao, borok hai borokno abo hai kokrokno khuk khengo hwnwi sawi khwna rwkha borom gwnang Rampada Jamatia. Khwnai tongdi chini Kok TV bai borom gwnang Rampada Jamatia phone wngtwi kok salaimani bo tamo tamo sai khwna rwkha lukurokni bagwi, hamkraini bagwi, eba tai tabuk je violence wngwi tongmani abono katinani bagwi tai bo tamo tamo kok saka bini khuktwino khwnai naidi borom gwnang Rampada Jamatia ni khuktwi. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Hello. O sir. Ha. O ang se chini Kok TV ni. Acha, to sadi. Nwng bai kisa kok kwrwngna naimani sir. O, bo to ang to 2ta rokni bisingo no phaini chesta khlai tongo, 2:30ta rok bisingo Agartala o. Manwi ko sir, phone wngtwi kwrwng sinai sir nwng bai ang to phai mangla, ang to Khowai o se tongo, chalok tongo aro se ang. Thik ase. Hwnkhe sir nwng bai puilano ang chini Kok TV ni wngwi ang Rakesh Debbarma nwng bai lamsogo sir. Puilano chini Kok TV nono lamsogo sir. Hambai, Kok TV, chini Kok TV no hambai. Sir, kaisa kok hwnkhe mono je tabuk je 2003 ni mo tabuk je 2023 ni Bidhan Sabha chongmari to laino thangkha. Hwnkhe lekhamung bo March ni 2 tarikh o laino thangkha. Hwnkhe to belai kheno BJP rok bo kwbang seat marwkma bai belai kheno bwkhao jotoni tongthotok chathotok tonglaijak hinwi uansukha chwngbo. Hwnkhe aboni bisingtwi tabuk sir norok bo khoroksa Tiprasa jaha tung tongmani ba. Hwnkhe chini Tiprasa rok tabuk BJP o char jona to motamuti chini Tiprasa ni bising char jona to tabuk kwplai no wngwi jitijak tongo sir. Hwnkhe o jitijak ni bisingtwi tabuk tei kaisa nukjakmung hwnkha khe je tabuk wansa Tiprasa hinwi nangwi tongmani. Ar tei kunu BJP party, Tipra Motha, CPIM hinwi tei kwswk kwrwi kha. Wansa Tiprasa hinwi kaisa kaisa jaga o nangwi tongmani sir, je tabuk violence hamya wngwi tongmani. Abo hai rokno twi nwng tamo sanai sir, kisa chwngno reason rigadi. Wansa Tipra hi chwng to kono din hoya. Abo to age danga khlainai je birodhi dol rok Congress, CPM. Boroni chokranto se omo, bono ang sio je ani puito chao je chini Jonota Janardon chini jotto no omo no theka uttor nungnai ebong omo no condemn khlainai, omoni birudde lorai khlainai jete chwng kha kwchang twi phini ang kha kao. Hwnkhe omo hai prochona o jahate kebo phade kwlaiya na twi, oboni bagwi ang jotono no kok kobo mung narwgo. Omo hai kisu hai wngani chesta khlainai, age bo hai kheno wngwi phaile ha. Kaje omo kamo bo nanglak. Chwng naibo kha kwchang, ta bwskang unnoyon, kaje chwng boni bisai thangnai Modi ji ni netritwe, Professor Doctor Manik Saha ni netritwe, Tripura ni bo mukhyamantri no chwng songwi naino. Jeta Amit Bhai Shah saikang thangmani, boni mote khe khlainai chwng ta bwskango hinlainai. Hwnkhe kebo oro kha baiyani kuno kok kwrwi, ebong tak bwskango chini borok dophani oboni bisingo je chini tak ebong chini Bharatiya Janata Party ni MLA hisabe ang jotono no kobomung narwgo, koimung narwgo, kha ta thwidi, chini loge tongdi, Kha kwchang tongani bangwi nai ebong hamari chamarini bangwi nai, rwngjak bai sijak chini bwsa bwtwino khlaini bangwi nai chwng bwskango agao hinlainai. Ta bwskang jehetu bisiba chwngno hai jora rw phikha, chwng o bisiba o teibo kaham, joto dophani ni kaham khlaini bang uansuknai. Ar chini manifesto o je swijak tongmani, boni mote ni chwng ta bwskango samung tangwi bwskango agoknai, hambai. Tei kaisa kok hwnkhe mono je miya o nukjagwi thangkha Udaipur bai je Bagmani kwcharo simna o kaisa, miya o je da ruwa tilai abo hai kheno kaisa urpatimung wng tongmani nini amchaio. Hwnkhe abo tabuk tamo sanai sir no? Bo to swkangni sini no ano tama khe chero manai, tama khe ani oroni khetro bodnam khlai manai, ani bab murti no hamya khlaini bangwi nai, nang nangya, koto rokom ni kok sanai sai tongo. Haiphano borokni o kokno, bwkha kaham borok jara tongnai rok, ano je vote rwnai rok, ebong jara o elakani voter jara tongnai, Janata Janardan, jara vote rwya phano joto botorno sijak, kaham ya borok sibo. Tate oro wanani kono kok kwrwi. Omo ekta chokranto bui joto sikha. Hwnkhe chwng tak je kiphano kaham khe khlai ta bwskang hinlainai. Hwnkhe sir wngkha, je tabuk BJP kwplai wng thamani yagulo, kechen tongwi thangkha CPIM eba Tipra Motha, kwbang vote mama bai, wngkha kom vote mama bai borok chenwi thangkha. Hwnkhe chenwi thamani bisingo je tabuk kwplai wngwi tongnai je tabuk norokni BJP sir. Hwnkhe je ta kwplai wng tongnai to bo je kechen borok rokno bo twi dului tongna nangmani hwnkhe je mo hai khe hamya sitra samung tangwi tongnai je violence wngwi tongnai BJP ni bo to khoroksa khoroknwi abo hai themrang borok tongo. Hwnkhe borok bo abo hai kheno samung sitra tangwi tongo je kechen ni ayang bwkhago. Hwnkhe aborokno twiwi norokni tabuk kaisa nwng bo Tiprasa hamkrai bedekni jahato montri wng tongma bo sir nwng le tamo sanai? Omo hai hamya samung kebo ta tanglang thung, chini dol ni ideology omo hai kwrwi. Chwng kha kwchang khe jotono sabka sath sabka bikas twi chwng bwskango hiyani nai tongo. Jotoni biswas twi nai, jotoni saktharmung bai ni chwng desono hamari khlainai, jotono no mai masa no cha rwnai, ri kwrwi no rang, ri kwrwi nok kwrwi no ri no rwnai, lama kwrwi no lama rwnai, sak hamkrai no kaham khe rwnai, omo ni chini uansukmung. Hwnkhe kebo omo hai wng tong kha khe bono chwng kwrak bai khe khlai chwng mokabila khlainai, bwskango kaham digi tlang thanglainai. Hwnkhe kebo hai wng tong kha khe butrok bo haino ma mwthaknai. Hai khe borokni bo haino ain ni madhyome no borokno je sasti nangmani abo sasti rwjaknai. Nwng naina ba 8 tarikh ni pore wngkha khe no. Oroni o ang mukhyamantri bai salai paijak. Kaham kwrwng wngkha khe jekhane jekhane tabukni sini mwthak ya hwnkhe je je jaga omo hai gorbor khlai nainai aro ang thang bachai tongwi nai bono thik khe je borok chaiya, haiya buino nainai bono rongwi nai sasti rwnai ang khakai tongle. Hambai. Do sir, hwnkhe tei kaisa kokno ang nono ya sawi khna sinai je tabuk chini Tripura haste o to tabuk char jona to chini BJP o ta kwplai no wngwi tongkha chini Tiprasa rok BJP party o. Hwnkhe char jona tongmani bisingo je o tei kwnwi rok, tamo hwnani Sombulam Chakma bai Santona Chakma borok to, tamo hwnani, ST ni bising phano borok to tei kubuni dopha o tongo. Hwnkhe jat chini borok hinjak tongkhe to char jona no tabuk norok sohor romwi ta sir. Hwnkhe o char jona ni bisingo tabuk je BJP hapango tabuk mukhyamantri sabo wngnai eba tabuk romdi, Tiprasa ni bisingo sabo bo puso mano aborok nokni khabo bwswk jotwi uansuk tong sir. Chini Tiprasa montri, mukhyamantri wngmang khai kaham de wngkuk na hamya de wngkuk abo hai rokno kisa nwng rijom ri khna khe sir. Chini party o swba bo twma o nanai hinwi hwnmani kono jaga kwrwi. Chini abo thik khlainai kendro committee Delhi ni. Borokno swbano montri bokhorok rwnai, swbano yakchu rwnai, swbano montri khlainai, swbano khlaiya bo khlainai. Hwnkhe norok oro jaga omo hwnmani kono samung bo nangya. Je no samung je nangphuru hwnkha khe party desoni hamari ni bangwi nai, jotoni khakchang ni bangwi nai, borok no abo thik khlaibo. Hwnkhe kaje oroni o borok ya borok ei se hai hwnma rok chwng o kok bai chwng tongya. Sikade oroni o chwng joto MLA, BJP ni MLA seba hi songothon, seba chwng khlainai. Jotono khlainai, oroni borok wajwi ei khe chwng bagwani chini formula o kwrwi. Hwnkhe sir, jotono hambai. Hwnkhe sir wngkha je chini borok mukhyamantri wngkha khe nokni bwkhak twi le kaham da hinwi uansuk wngwi mankha hwnkhe? Abo mukhyamantri je phang phano, joto dophani hamari wngnai hwnkha khe aro borok wajwi jephano wngma bwle oro to borok wngkhe kaisa kaham khlai manai, alka wngkha khe khlai maya. Omo ta kok kwrwi ble. Kok hwnkhe mo se chini aro, kwbangma no nugwi phaikha. Bo jara omo hai khe jara uansuknai, boroni abo chaya. Abono chwng bono jaga bo rwya, bono somorthon bo khlaiya. Omo hai wngnai no chwng seleng. Jephano wngmano mukhyamantri. Mane sir, jephano wngmano chwng khwnamani, public ni khugo khwnama khe sir mo se je tabuk chini Tiprasa jahate tong tongo ba chini borokno mukhyamantri wngkha hamkugo eba kwbangma bisini simino phatarni borokrokno mukhyamantri wngwi tongmani bisingtwi chini borokni manthai soktaino seplejagwi tongo hwnwi kheno chini borok mukhyamantri wngwi mankha hwnkhe tei kisa chini borokni safety phaikamo hwnwi salaimani kokno ang nono sai khwnama kok kwsa hwnkhe bwswk jotoni uansukma kok se. Abo jora ancholikota uansukmung, jora desni unnoyon naiya, sarthobadi, borok bo hai uansugoba, chwng hai khe uansukya, unnoyon si bisoi. Ta Modi ni, Modi ji ni netritwe kendro ni tongmani Amit Bhai Shah ebong JP Nadda ni netritwe jeta ta chini Tripura rajyo sorkar cholai tongmani, oroni boni kono jaga kwrwi. Bo nukjak laha bo mamlai sai, general elaka ni sai, chini dophani elaka o si ta rang kwbang bo phai tongo. Tabo bwskango bono no seiyani bangwi nai birodhi chokranto cholai tongo. Etodin hai khe ni borok nakarwi phai Congress, CPM, chini borok elaka o twi poito roliya khlaikha. Kintu tabok joto jaga kwbangma bai rwjagwi tongo. Bono nai, bono no sepleni nai tongo. Haini bo jonoto jonoto nang sai nai tongo, CPM bai Congress ni chokranto o kebo jate kwlaiya na twi. Sabdan hi ang sa nai tongo. Omo bo Lal Motha ble, borok Motha so tai hwnma rok bo haino. Aroni theke ni aroni yo pairi jaga no chwng sijak, jonota bo bono sijak, haini borok no khomota roliya, chwngno khomota tobo kha. Chwng tabok naio santi, sompriti, boni loge loge bo, oroni o je pahari Bangali bai bai se hong yogo. Jotono, jotono oro joto, joto tongnai jotono bai bai. Oro o kok toboni kuno samung kwrwi bo CPM ni formula, o Congress ni formula si. Chwng joto kha kwchang khe oro tongo. Twmani bo, bo oro khaga nai ba, bol khaga, chwng khagya. Hingke tei kaisa kok, tabuk sir, last kok thanglai sinai, last kok ni bisingo pailai sinai do. Hingke tabuk je BJP khai tongnai Tiprasa wngtho, Congress khai tongnai Tiprasa wngtho, CPM khai tongnai Tiprasa wngtho, Tipra Motha khai tongnai Tiprasa wngtho. Phiya ba tabuk thansa ni bisingtwi thansa wngkhe to Tiprasa no thansa ni lama hai de sir. Hingke khe o thansa ni bisingtwi thansa tabuk jodi dorbar nangwi thangkha, aro wansa Tiprasa phano nangwi tongkha ta kok ni kok. Hingke khe nangwi bo tongo bising bising o sam bini mungkha to bo nangwi thangkha wansa Tiprasa wngwi. Hingke khe o jora o je wansa amchai rogo tong tongnai Tiprasa rok bono bo to nwng BJP khai hwn to sini glak, bono to buya tong glak, bono to bwthaya tong glak. Hai diba sir? Hingke o jora rogo abo hai thangkha khe tamo wansa nai kha norok? Butharani borok wanjwi wngani to kok si kwrwi. Hakhe tama soklang thung, kebo tama sok di ang koimung narwgo. Chwng sorkar phaimani pore ugroponthi khlai rwya, danga khlai rwya, chwng hamari no se nainai. Omo bono o disai chwng ta hi tongo. Chini proti puito cha di, chwng jotono no kha kwchang tong rwnai, hamari o chwng tlang thangnai, aswk si kok. Oroni o chwng oroni borok wanjwi bo khakya, sabono sabo tok thanai, wathanai, buthanai, omo bo chwng uansukya, kebo khlai rwya, jara omo hai uansuknai no khe chwng romwi, thik ain ni ma.